Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ansari. Aijja 2 tarík Me 2024, bicibbaror hóbor. ART News. Hóboror surkí. Arkanor uttor dhákot naforoti hotá ókkol edde gollot hóbor ókkol bori zargói de iínor sinta gorér UNA. Palauat Bangladecótti aái tákibo de ítaralla gorér toiyari. Iínoré ham goittó nosádde Palauor manúic Mizoramot dáiyegói 40 zonor uore. Mongdor elakat mari féille Murungor fua ekzonoré. Dórmor azadir hás sinta gorá zade dec ókkolot cámil asé Borma. Fura decót goromor zoriya ek mácor bútore moijjé hom az hom 1473 zon. Hóboror tofsil. Bormat hás gorí Arkanor uttor dhákor babote gollot hóbor ókkol, banawati hóbor ókkol edde naforoti hotá ókkol bori zargói buli Bormar bútore asé de UN ofise moidanor hóbor ókkol pec goijjé de yián UNor torfótti hotá hoiya Stephen Dujarrice geilla háilla hoiyé. Bormar samna gorá foredde mamela ókkolottí azad óibolla deriye thíke de rasta niyalaibat forok suluk ókkol Arkanot sézattí basi asé de wakiya ókkol hál gorí faribólla osol mamela óiye buli foittó din zahér goré de ére Dujarrice hoiyé. Endilla goré de iín hál gorát nakamiyab óiye de yián Bormalla bicí bura adamabazi doldolot foribar uzal diyé fán óiye buli hoiyé. Anbon bori tóka hálotor nise koum ókkolor mazé adamabazi óibar hótora asé, hás gorí Arkanor fara dhaidhon lidar ókkol, miyala ókkol, nojuwan ókkolor dhaiyór milis samaj ókkolor mazé ittehad boráibar duiguna kucíc gorédde iín UNor torfótti himayot gorí hósla der buli hoiyé. UNe decór bútore awam ókkolor uore adamabazi surot bekkúnoré eteraz gorí modot dibar ham goróiya ókkol bekkún cámil awam ókkoloré hifazoti diba dec bidec insani hamdordi ain kanun mozin hoijja tiya gorái insani hamdordi modot ókkol golai faribólla ar mota mutaliba goijjé buliyó UNor torfótti hotá hoiya Stephen Dujarrice hoiyé. Yián óilde Voice of America report. Cóñ elaka Palauat Bangladecótti Rokhain ókkol zai táki faribólla iíye eriyar maincóre toiyari ókkol gorábar. Palauar Kalachong farar elakat Eprilor tisra háftattí cúru gorí ek farattí 1000 bañc hára diyé, bañc iín Bangladecótti 1000 aní gór Palauat zai tákibo de ítaralla hára diyé de, endilla bañc hára diyé de yián háñsa buli samaji ham goré de ítara hoiyé. Mizafarat Bangladecótti Rokhain 2000 gór aibó ítaralla gór bandibólla eriyar maincóre gas bañc ókkol hára der buli hoiyé. Fara dóñr óile dóñr hísafe gas bañc ókkol hári aijja gosái diya foribó hoi hókum diyé buliyó hoiyé. Bangladecótti manúic hodún golibo de yián pakka gorí hoi nofaré, hodúne 600 hoór, hodúne 1000 hoór buli Palauattí ekzone hoiyé. Yián óilde Irrawaddy Timesor report. Cóñ elaka Palauat iír fóucot manúic lodde etolla eriyar manúic 40 zonor uore Indiyar Mizoramot dáiyegói buli maincé hoiyé. Palawa cóoror Mizafarat Eprilor 19 tarikot goijjé dé boirókot 18 bosórottí 40 bosóror bútore asé dé morot ókkol iírare ham gorá foribó hoiyé zeré ham goríbar iccá nái dé eriyar manúic 40 zonor uore gelle 30 tarikor din dái Mizoramot foóñiccé goi. Edin miyalafuain cámil 40 zon foóñiccé goi, gelle háilla beinnaye miyalafuain háñt zon foóñiccé goi, zin 30 bosóijjar ata hañsé nojuwan ókkol buli hoiyé. Iínoré torbiyotot ura foribó hoiyé dé etolla dáiyene Mizoramot foóñiccé goi buli laráir begór ókkolore modot goré dé ekzone hoiyé. Manúic iín Indiyar Mizoramor Lawngtlai distriktot táker, ítaralla modotor zorurot foijjé buliyó hoiyé. Flower elaka Grile Troai Miza fara óite fara ókkolot Eprilot zai boirók gorí eriyar maincótti fóucot borti ówa foribó buli hoiyé dé. Yián óilde BMC report. Mongdo Tring Morung farar fua ekzon háñzi zaigoi 2 din baade mora faiyé dé hóbor ekkán nille. Mori giyói dé fua íba Tring Morung farar U Misengor 13 bosóijja Mong Pawi buli hoiyé. Mong Pawi gelle Eprilor 25 tarikor din goru soradde woktot háñzi giyégoi. Faijja ókkole tuwai baade 27 tarikor din 12 baze manúic zon no táke dé Musolman fara ekkánot mora lac tuwai faiyé buli hoiyé. Tring farattí Mong Pawi tará foóñijja tin zon goru soraitó giyé dé ere Mong Pawiye sorade goru duwa Mongri Furan farar Thóror Kiyangor hañsé jongolot góille goi dé etolla goru iín tuwat háñzi giyégoi. Goru tuwaitó giyé dé iíntí wapes no aiyé dé yíanolla maa bafe sinta gorí faijja ókkolor modot loi tuwaiyé zere 2 din baade mora lac faiyé buli hoiyé. Fua íbare hone maijjé dé yián hoi no failleyó goru smuggle goré dé dhái ókkole maijjé dé ói fare buli Tring farar maincé buzér. Goru smuggle goré dé hom az hom háñt zoinna dhái ókkol elaka iínot táke. Gelle 26 tarikot tuwaiyé dé ere Mrong Kre centar ekkán faiyé yián kúnir centar óibo buli hoiyé. 2017 jenosaidor ageyó Morung maijjé dé hóbor ekkán nille dé asé. Yián óilde Nirinjara Media report. Borma camil 17wán decór dórmor azadir kilaf bicí bura torika loi gorédde etolla hás gorí sinta gorá zade dec ókkol óiye buli Amerikattí nelade dec bidec dórmor azadir komicon USCIRF or Me macór 1 tarikot elanot leikké. Elan yián 2024 bosóri boiyanot zahir goijjé dé, ziyán 2023or bútore óiye dé wakiya ókkolor boiyan loi nelaiyé dé. Yián IRFA dec bidec dórmor azadir ain kanun nafiz gorár 25 bosóri boiyan ó. Ei 25 bosórot fura duniyair hásti zonfoti yáto somaj ókkolor dórmo yáto nize mane dé yián azadir sáte gorí no farer hoi leikké. Bosóri boiyanot zahir goijjé dé dec ókkolot halot hóraf ódde yián USCIRF or torfottí din mon hóraf óiye buli hoiyé. Borma, Sina, Kiuba, Uttor Koriya, Racia óite 12wán decore hás sinta gorá zade dec hoi Amerikar bidec wazarattí gelle bosór Disembarot mani loi Afganistan, Indiya, Vietnam óite fañssán dec yá boçái diyé dé. Yián óilde RFA Media report. Borma fura decót dinor gorom musolsol bori zargói dé etolla Epril ek macot hom az hom 1473 zon manúic mori giyégói buli samaji songomor dhaáiyor zimma asé dé íbaye hoiyé. Menle mazé dine 30 zon hísafe mace 900 zon anik duniyair akéri gorom foijjé dé cóor Mugwedhaingor cógot dine sair zon hísafe mace 120 zon, Rengunot ek macor bútore 441 zon anik mori giyégói dé yián malumot mozin zahir óiye. Yián óilde RFA Media report.